Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu langit kawan. Selama matahari masih bersinar, selama bumi masih dihuni oleh manusia, selama itu kita harus selalu berbagi apapun yang terjadi. Oke, langsung saja. Kali ini saya akan membahas tentang layangan yang muter-muter ketika diterpa angin badai, ya, diterpa angin kencang. Pada saat angin biasa-biasa saja, layangan sudah terbang berkali-kali, sudah terbang enak berkali-kali, anteng, ya. Tapi ketika pada saat angin badai, ya, itu timbul masalah, angin menjadi puter-puter, ya. Kene iki. Ya. Biasanya masalah intinya itu sebenarnya mengkusnya ketika kena angin badai, dia gini terus, ya. Dia gini terus, nggak sama. Misalnya lemas yang sebelah sini, dia langsung puter gini. Ketika posisi mingkus gini, ya, ketika posisi kena angin biasa ketok gini, mingkusnya cuma gini, ya, dia masih tenang. Tapi ketika sudah kena angin badai, dia mingkusnya ke belakang gini, ya. Akhirnya ketika posisi mingkus pada saat seperti ini, dia sudah nggak simetris. Misalnya sudah lemas yang sini, akhirnya dia muternya ke sana, ya, muternya ke sana. Nah, salah satu cara mengatasinya, kan nggak mau. Ya, bagian yang lemas itu ditambahi kayu, kawan, ya, ditambahi kayu di sini, di tali biasa saja, sebagaimana saya sampaikan di video saya sebelumnya. Jadi yang lemas itu ditambahi kayu, sedikit-sedikit nggak masalah, dikamploki, sik tak cukupno kayu. Wes ngono terus iki. Nah, misalnya tadi ketika angin badai dia ke sana, yang lemes ini ditambahi kayu ini, kawan, ditambahi kayu ini. Nah. Ya, yang mingkus tadi ini ditali dulu segini, terus tali segini, ya, ini dibiarkan dulu, terus dicoba terbangkan. Kalau masih piring lagi, masih muterkan lagi, ini ditali lagi, biarkan dulu, coba terbangkan. Kalau masih piring lagi, ini ditali lagi, ya, seperti itu sampai betul-betul mingkusnya ketika kena angin badai itu simetris, sehingga layangan terbang tenang. Jadi sedikit tips buat kawan-kawan, kalau membuat layangan harus pakai rasa, ya. Semakin sering buat layangan, ini mengukur kelenturan ini antara kanan dan kiri ini, kalau semakin sering membuat layangan akan feelingnya akan ketemu, ya. Akan terbiasa. Oh, ini sudah sama kelenturannya seperti itu. Jadi inti pokok layangan ketika angin badai, angin kenceng itu cuma satu itu saja, bahwa mingkusnya ini sudah nggak sama, nggak simetris, akhirnya dia muter ke arah yang lemes, ya, ke arah yang lemes. Pada posisi gini, ke arah yang lemes dia muter. Nah, yang kedua, salah satu caranya juga diserut, kawan, ya, diserut. Bagian yang tadi kan ditambahi kamploki, misalnya miring ke sana, dia dikamploki. Cara yang kedua untuk menyamakan dia yang diserut, ya, kayak gini, diraut lagi, nah, diraut lagi gini,
pelan-pelan saja. Nah, kemudian dicoba-coba sampai kelenturan kanan dan kirinya posisi dimingkuskan, ditutup gini sama. Nah, nanti terus dicoba diterbangkan. Insya Allah layangan kawan-kawan pada saat diterpa angin badai pasti masih bisa terbang dengan tenang. Mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Kalau mau diskusi, mau sharing, berbagi, silahkan komen di kolom komentar ya. Saya bukan ahli layangan, saya semangatnya hanya berbagi. Di subscribe boleh, gak di subscribe boleh, karena semangatnya hanya berbagi. Saya sedang tidak mencari uang, saya ingin berbagi, bermanfaat bagi para pecinta layangan lainnya. Salam satu langit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.